ya pada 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 bani museng ani mulong ani museng adam mulong adam lasi ya pada pada itum ta yo kor isi aso nama isi aso sar isi aso lar isi aso. Te lasi itum ta yo tangka chelang an maha chelang an. Yo him chelang an phe chelang an lasi pada dam te pada bani te yo ningkan nangphak aphan ningkan nangchor aphan lasi ta yo rongker do nangji rong ot do nangji pada yo pran ming nangji bun do nangji pusi pada pada bani te itum ta yo chekhi po chekheng po chardam po chardi po. Hem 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 arnam. Ramsa kali malah, oh. Oh, Kramsa sangho, chohoi mati konon malom nang bang hem kam chongdat mandet lo ho. Oh, be sangho po yo, nat pen lo ho nangli ke? Ne ma, jo neke halaso be bongkrui hem jo la hor chonam dam. Klem nangkok lo tiko, Rongker kachirung ta tangka pidun nangkok ke jo. To, dak ini sa to. Dak, yo, lapu chinam lo. Ini kur kur. Oh. Chingki sina along to. La tema ko. Oh. Hut ko. Laso Rongker tangka chirung ta dor su ong ong lo. Neke chuning ta poisa kipi pachokche jo ho. Kachirung ke 506 puji, sitame a-ok bang kecho dor dede. Ai ko monit ta. Rongker karkli ke ok chodak nangji aphan kali. Rong isi pran mut kemesenji aphan lo. Lapen kedo kedam choklem chotuki kemesen nangji aphansi Rongker ke arongtin ta karkli lo. Lason ma ko, neke chinine det lo ho. Ho jo doma ta koitang elo, asap dak ke telom chom tha. Hek ko, chochelo. Nangtum tangka kipisi la ajoine si chuning ta tangka dorde ta busa lo jo ho. Oh, Rongpi sangho nangli konatsi kebar po la ho? Oh, Kramsa sangho, birgang kai tanglo ma ho? Ketanglo jo. Tanglo, pule putame lo. Asap su elo jo. Alang ma. Tangka ke 1000 lo bo. Oh, 1000 lo. Choklo. Hala, ini ta Rongker kachirung atangka dak pine than ik na. Kalang ma. To, to. Rongker akumuti kecho ta rong isi chobong nang oho, ili ke methang hem akam ta choklem apol ave, ha tangka kerung pen kechenglok avo abi aphak ridam nangji, kevang bhara nangji, monit atum ako mo ok ta chodordede pu nangputhu lang. Ante 300 dolang bo ho. Oh, to. Eta pu rong malom bo kiri damji ho. Oi, ta, ta. Do thang tu. Oi, ta, ta, ta. Ai, pining ini ta poisa kipidun paprap matik lo bon la ho. Oh, Rongpi sangho. Nangli vo kiri bom pu, ha neli hem vo do-o, ma mo neli hem le nangtum ikrai do. Mo Rongker sandal long, chisap longpo. Ba ko pining ke chingki thume bo. Kardom, neli men Samsing Kramsa, la S Kramsa TV neli channel lo, lasi neli ahin pen nanglitum aphan kadokave aphanta Rongker karkli ahirjume nangpajirlo. Kardom. Kardom, neli men Sami Priyanka Beypi, neli ahin pen nanglitum aphan kadokave aphanta Rongker kardom pajir-iklo. Kardom. Kardom, neli men ke Bikram Rongphar, neli S Kramsa TV alongsi cheparjan dunbom, neli ahin pen kadokave aphanta Rongker kardom pajir-iklo, kardom. Kardom, neli men ke Thare Rukasen Rongphar, neli S Kramsa TV alongsi cheparjan dunbom. Nelitum a-channel ahin penta nanglitum kadokave aphanta Rongker kardom pajir-iklo. Kardom. Kardom, neli men Aiwil Bey, lapen kadokave ta nephan nangtheklonglo tahai. Non kevangji Rongker kadokave aphanta kardom nangpajirlo. Kardom. Kardom, neli men ke Sami Jonali Rongpharpi, neli S Kramsa TV along cheparjan dunbom, nelitum a-channel ahin penta nanglitum Kadokave aphan ta Rongker kardom nangpajir-iklo. Kardom, neli men ke Jameson Terang. Neli ahin pen kadokave aphan ta Rongker kardom pajirlo. Kardom. Kardom, neli men Rajiv Rongpi. Aphrangsi kadokave aphan ta Rongker ahirjume nangpajir-iklo. Lapen anuttin aphan ta dome thakme, la-ansi ahirjume chipibom nang. Lapen ning arong aji pen dodun lonang. Lapen alangli along cherapdun voi, SK Kramsa pu TV along ta nanglitum ta like, subscribe, lapen neli ahin pen anuttin aphan ta ahirjume nangpi voilo, lapen cherapdun sene, lasi neli ahin pen la-ansi pen koklo, kardom.